Gelî ehlê îmanê, gelî rojîgirta û mêjkera. Heq rastiya û ji navê Xweda Ezze we Cel ji navê Husna. El Heqqu min esmaîllahî Teala. Ji navê Xwedê Teala ya bêşûbehet û bêguman. Û heqî edaleta û rastiya. Di me'na xwe de heqî, rastî û edaleta. Xwedê Teala Ezze we Cel emrî me kiriya em bi heqiyê re bin. Emrî me kiriya em heqiyê qebûl kin. Emrî me kiriya em heqiyê bêjin. Ya birayê min musulman. Heqî ne bes dibêjê. Her kes kare bêjê ev heq e. Her kes kare bêjê ev batil e. Lakin heta tu heqiyê qebûl bikî ev zehmet e. Hinek însan eger heqî li gorî qewaf qefa wa bê, li gorî serê wa bê, li gorî denga wa bê ez ê qebûl kim. Ema heqî ne li gorî qefa min e, ne li gorî denga min e, li hesabê min e ez qebûl nakim. Ev bêjinê de îttîba'ul hewa. Yanî însanekî li gorî qefa xwe dimeşê. Ev jî helaka însan tênê weke ku em ser vê nuqtê em ê bisekinin. Diya me Aîşe radiyallahu enha wek hedîsa Buxarî ku pêxember gotiye inne ebğed'r-ricali ilallah el-eleddul-xasim. En mirovê en zilam qala zilama kir, qala pîreka nekir. Çunku ê ku ber batil le berxwedanê dikin, ê ku di ber neheqiyê de xwe têşênin zilam in. Ê ku heq dixwin zilam in. Ê ku heq din zilam in. Ji vê wekî pêxember gotî ebğedur-rical. En mirovê zilam li ba Xwedê Teala Rebbê alemê buxdê dikê wî însanî ha ji wî însanê hez nake ê ku di ber batil de xwe têşînê. Yanî subhanallah zanê ku heqsiz e û zanê ku batil e û zanê ku ev fikrê han, ev gotina han, ev eqlê han, ev mesela han, ev malê han, Ev pirsgirêka han ne wek wî ye û batil e û di ber de xwe têşênê, ez ê mizgîniyê bidimê dev însanê ha Xwedê Teala dijminatiya wî kiriye. Îmamê Nesaî rîwayet ke bijî mirovek hate cem Pêxember aleyhisselatu wesselam û ya qasidê Rebbil Alemîn eyyul cihadî e'zem kîjan cîhad û berxwedana mezin ba Xwedê Teala bi qedr û qîmet e. Bala te li birsiva Resûlê Ekrem bê aleyhisselatu wesselam. Got e'zemul cîhad en cîhada mezin kelîmeta heq li cem sultanê cair li wecê însanê zalim tu bê zalimî tu heqsî ji te malê wî xwariye hesabî hat hat li hesabî di hesabî nehat te zimmeta xwe li cem Xwedê Teala bêrî ke gelî bira sebebê mirov heqiyê qebûl nake çi ne? Sebebê ku mirov heqiyê qebûl nake ya yekemîn miznahiya nefsê ew ereb bêjin el kibr. Mirov nefsa mezin mirov re hebê heqiyê qebûl nake. Nexasim evê ku heqî anî belkî însanekî ji te kêmtir e, belkî însanekî ji te feqîrtir e, însanekî ji te cahiltir e. Yekî fasiq jî were heqiyê ji te re bêjê qebûl ke. Ulema dibêjin yekî fasiq jî ne misilman bê bêjê ev heq e tu zanibî heq e qebûl ke. Ya mezin ku mirov heqiyê qebûl nake sebeb û sedemê wê mirov kibir nefsa me mezin bê. Nefsa mezin. Ev jî delîlê wê nake hedîsa Îmamê Muslîm ji cenabê Ebdullah ibn Mesûd Ebû Ebdurrahman ku pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem La yedxulul cennete men kane fî qelbihi mithqalu zerreti min kibr. Ewa cinnetê de cinnetê nabîne ew însanê ku bi qasê mîrokê bi qasê gêrîkê kibr nefs pê re hebê. Yekê ji cemaetê got ya qasidê Rebbil alemîn got wele dixwazim çekêm temîz bin. Dixwazim sola min temîz bê ya Resûlullah. Ez dixwazim bêhna min xweş bê. Yanî vî mirovî fehm kir înno nefsa mezin bi çeka ya yan bi miskê ya yan bi sîwakê ya yan bi kirasekî heqê 200 dînar e. Aleyhi selatu weselam got înnellaha cemîl. Got Xwedî Teala bedew e. Xwedî Teala bedew û spehî ye. Ji bedewbûnê spehîbûnê hez dike. Ya mirov qesda min ne ev e. Pêxember gotiye. Got çi qesda te ya qasidê Rebbil Alemîn? Got me'na min got min gotî ew kibra ku ez qal dikim û herê cinnetê xwe herê cehenemê xwediyê wê ne aleyhi selatu weselam got el kibru betrul heq mirov heqiyê qebûl neke subhanallah el kibru betrul heqî sebebê mirov heqiyê qebûl nake nefsa mezin e we xemtun nas kibir heqiyê qebûl nake û bi çavekî kêm wê li min nerê û li te nerê çunku em kêmî wî ne. Ev sebebê ewil e. Sebebê duwa sedema duwa gelê birayê misilman cihil. Ê cahil ne mewîze feyde dike ne fiqih. Tu bêjî Ebû Henîfe werê gotiye, tu bêjî Şafîî gotiye, tu bêbê Newî gotiye, tu bê Ibnû Abidîn gotiye, tu bêjî kî gotiye qebûl nake. Ketiye serê wî de bêjî ev tiştê we dîte gotî min nebihîstiye. Erê te nebîstiye, vêce te nebîstiye, sebebê min ez im. Sebebê wê nake cihla murekeb e. En cihla pîs cihla murekeb. Cihla murekeb çi ye? Cihla dido ya cotik. Cihla cotik mirov cahil bê mirov nizane ku cahil e. Ez cahil bim ez nizanim ku ez cahil im. Cihla mezin mirov nezan bê nizane ku nezan e. Ev sebebê wê ya dua ye. Sebebê siyemîn gelê birayê misilman hesed e. Hesed bû sebeb ku Îblîs heqiya Xwedî Teala qebûl nekir, Ez qebûl nakim Adem ji min çêtir e û ez silav kim Adem. Xwedî Teala lanet lê anî heta roja qiyametê. Heta roja qiyametê heqî qebûl nekir. Sebebê çara gelê misilman hesed e. Êsiya me got hesed e. Îblîs hesidî wî nake. Sebebê çara gelê misilman û ya muhim ev e, Xurûra nefsê, îttîba'ul hewa. Qefa mirov. Tê guhdar kê vê gotina ku Îmamê Ehmed kitêba Ez-Zuhd de ji Hezretê Elî rîwayet kê dibêjî Elî gotiye, Înnî exwefe ma exafu eleykum îthneteyn. En tiştê etirsim ummeta Muhammed sallallahu aleyhi we sellem pê mubtela bê du tişt in. Tûlul emel, hêviya dirêj. Hêviya mirov ji dinyayê hêvî bike sala dî bimîne. Yanî ne heya wî ji mirinê heya, ne heya wî ji qebrê heya, ne heya wî ji hesab heya. Ev bêjinê tûlul emel, hêviya dirêj. Ya duwa we tîbaul hewa. Elî dibêje a duwa helaka însan bêne mirov gorî qefa xwe bimeşe. Ne Quranê qebûl kê, ne hedîse qebûl kê, ne sunnetê qebûl kê, ne qewlê ulema qebûl kê. Xelas ketiye serê min de halo ya. Halo zê halo be. Îmamê Elî dibêje Tûlul emel yunsil axire. Hêviya dirêj bi dinyayê axiretê ji bîra mirov dibe we tîbaul hewa mirov gorî qefa serê xwe lêxê yasuddu anil heq. Mirov ji heqiyê dûr dike. Feylesûfê Îslamê Muhammed el Xezalî dibêje eger wijdanê însanekî bimire û heqiyê qebûl neke, Ne hifza Quranê feyde lê dike û ne li mêja wî û ne sunnetê wî nake. Îmamê Ebû Zer radiyallahu anhu wek kîtaba Ehmed Mesnedî wî de got Pêxemberê min aleyhisselatu weselam xelîlê min dostê min Muhammed wesiyeta min û şîret ev li min kiriye. Gotiye ji nêzîkî feqîra be û ji feqîra hez bike û heqiyê qebûl ke maşalê evê ku heqiyê ji te re bîne însanekî tu jê hez nake. Û bi heqî re bizîvira. Abdullah ibn Mes'ûd yek hate balê got Seyda got çi ya? Got şîretekê min ke. Got şirîka ji Xwedê çêneke. Şirîka ji Xwedê çêneke. Û ji Xwedê Teala hez bike û heqiyê qebûl ke. Maşalê evê ku heqî ji te re anî dijminê te bê tu jî hez nake. Û batil û heqsiziyê qebûl neke maşalê evê ku ji te re anî birê te bê layê bavê te bê. Jê qebûl neke. Gelî misilmana yekî heqî şeytan qebûl kiriye. Yekî heqî şeytan qebûl kiriye. Û şeytan dî çiqas dijminê Xwedê Teala ye. Îmamê Buxarî ne min ecîb may. Buxarî di sunetê xwe de, sehîhê xwe de û Muslim ji Ebû Hureyra. Ebû Hureyra got meha Remezanê cenabê Resûlê Ekrem ez kiribim nobetçiyê ser zikata Remezanê. Gotibû zikata Remezanê li bel Beytilmal bê di xazinê wê be. Got derengî şevê mirovek hat destê xwe dipelênê. Got min girt. Ta tî çê got ez feqîr im û zarokê min hûr in dixilê Xwedê tiştekî tê bidê min. Got lêm pê şewitîn berra wî da. Min dayê de û çû. Roja diya Pêxember eleyhisselatu weselam got ya Eba Hureyre eger careke dî misafirê te hat tirka wî neke û ji min re bîne. Cara duwa hat gomnerî destê xwe pelam destî girt destî destê kûçikaya. Got eûzûbillah vek ti kî yî? Got ez îblîs im şeytan im. Got te bi min ji pêxember re te bi stûnê camiyê ve girê te heya berê sibê. Got ez dixilê te ma ez ê tiştekî ji te re bêjim tê feyde jê bînê. Eger tu bixwazî şeytan û cin ji te dûr kevin berê di serê xwe dênê bêjî Allahu la îlahe îlla huwel heyyul qeyyûm. Rabû berda û qebûl kir. Hate cem pêxember, pêxember got rast got. Got xwe koka wî derewker e lakin vê carê rast got. Rastî ji dijminê Xwedê Teala qebûl kir. Roja Bedrê gelî misilmana Hubab ibn Munzir pêxember re bû. Sewaşa yekemî di navbeyna Îslamê û kafira de. Pêxember bîr bîra Bedrê xiste orta xwe wa da. Rabû bala te li vê gotina Hebabê kurê Munzir bê. Got qurban te em kirine û kafir av orta me wa ye. Got ev wehî ji te re hatiye em napeyvin. Emrê min ji Xwedê re yan ya Resûlallah ev pêlaneke te daniye. Pêxember got pêlaneke min daniye. Got qurban û ev pêlana han bila bîr têke pişt me de avê jê ve nexwe. Pêxember got çi? Got ni'me ma eşert. Bereketa Xwedê li gotina te bê. Heqî qebûl kir qebûl nekir. Heqî qebûl kir qebûl nekir Resûlullah aleyhi selatu we selam. Tê guhdar bike vê qissa Taha. Cem bûn Buxarî û Muslim. Ebû Hureyra got mêja esrê pêxember pêşiya min mêj kir. Got du rikaet kir û silav kir em lê xwe. Du rikaetî dî nekir. Rabû ser xwe berê xwe da me naviyekî Zulyedeyn. Destî wî dirêj bû navî nake Xirbaq û kurê Emroyê Xuza'î ye. Got ya hebîbê min. Got ma qê mêja esrê kurt bûya yan te ji bîr kiriya. Pêxember got evê destî wî dirêj çi dibêje? Got qurban wela eyn weke wî ye. Te du rikaet kir. Pêxember got Allahu Ekber rabû du rikaete dî kir. Biner gelê misilmanan çi exlaqê pêxember aleyhi selatu weselam. Mêja xwe timam kir. Mêja xwe timam kir aleyhi selatu weselam. Heqî gereke mirov qebûl ke. Kî ji te re bênê qebûl ke. Ji heqiyê aciz neba. Ji heqiyê aciz neba. Do çine şerîetê çûne Nûrşîn beriya du sala. Seydayê Şêx Ebdilkerîmê Nûrşînê hukm kir li yekî raşe demança xwe avê di du gule li serê Seydayê Şêx Ebdilkerîmê oxîn da. Jê zulmtir heye mirov însanekî alim bikuje. Heqî qebûl nekir û ser ser heqiya wî de jî çû ew kuşt. Wel'iyazû billah. En zulma mezin mirov pêxemberekî bikuje yan însanekî emrê bi rastiyê dike mirovî bikuje. Îro çi necim şêx û melakî bêjê heqî ye bes qebûl nakim. Ê tatî çê nexwe? Tatî cem min çê tatî çi newa cem min. Gelek camêr li min digerin ez bê newine cem min. Ez ê heqîyê bêjim hûn qebûl nakin newin. Ez dua dikim ji Xwedê Teala Ezze we Cel me bixê ji wan însana heqîyê bû qebûl dikin. Xwedê Teala heqîyê di çavê me de bikê heqî û me bixê ji wan însana heqîyê diçopînin. Xwedê Teala batil û heqsizîyê di çavê me de bikê batil û heqsizî me bixê ji wan însana jî dûr dikevin. Amîn. Aqulu ma tesme'ûn we estagfirullaha lî we lekum feya fewzekum men istagfertumullaha teala. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك ونصلي ونسلم على حبيبنا وشفيعنا وخليلنا محمد صلى الله عليه وسلم. معاشر المسلمين أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وأن يتقي الله يجعل له مخرجا. داويا في خطبة مبارك دا جبوي أم خوش خطبة خوا فايدة جيبينا. إمام نسائي نافيك صحابي نافيناك سعد كري أطولة سعد كري أطول بري مرسي سد ديناري بيهبو هاش پیغمبر پرسی گو زی مالی هان قربان دم زاروکی پیغمبر گو نده زاروی هر مالی عالمی بدوان حقی عالمی بدوان چتی ما بده زاروکی بیناکی چو وگریا گو یا رسول الله محقی هر کسی داید الا جنکک هیا بجد دینار من بال بريتنا يا رسول الله نشاهد بهنا نا دليل بهيا ونا اثبات بهنا زانه پیغمبر گو چی گو بدیح گو بخدیا فيرك حقلية وروايتك راسته هي محقة روايتك وهي صادقة. وخدي قلت ناطي خمر من عرضنا خس السري بسر شعبيم شد درهمان رواية تاما داويشن كهان. صحابيش حقيقة درباس ندبون. صحابي حقيقة قبول كرن. إيرو قرك حقي أجر نوك سريت تبي قفات تبي نبس قبول ناكم. أفناكي تشتكي والله مظنة والله جنهك مظنة. تجيك يروني ده إنسان حقلين يك حق سزا سبحان الله زانيقو حق سزا وقبول ناكي. يعني كاريت بر باطل ده قرآن بسون بخي. كاري بر باطل ده سر قوتنا خوا مصحفي العرضيخي. فم دعاء مش خدي تعالى عز وجل. ما مسلمان بين هدايته. خدي تعالى بين سر يا راس إن شاء الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بر. دعاء خدي تعالى ما بر دعاء صالح وباشا إن شاء الله. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا رب سميع قريب مجيب الدعوات. يا رب جنهم وبجماعتها عفو بك. يا رب رزقهم.